Ajoine si pini neli sandal ale kachevek. Neli Karbi pu ajoine si pini sandal pen kachesap. Pini elongle along pini eman peng ave tangte pini therak thekthe pulote pilo dolang ke. Pini party kapathe, pini elongle phelang nangkepi apor ta pini party kapathe akaret inut Karbi pu ajoine si pini methang sandal pen kachesap ne. Pini elongle phelang ivi kibun nang apor anta pini ning isivet kedo thekthe. A Karbi, pini song kapathe, dhorom kapathe, Karbi ne inut Karbi pusi methang sandal pen kachesap ne. Pini Karbi atum amek kethu Karbi pusi sandal kachesap. Pini Karbi atum katherak mek kethek ave sandal kachesap. Pini Karbi atum ning isivet kedo kachingrum mek thek Karbi pusi methang sandal kachesap. Pini Karbi atum non anta ili aphi kibu pe ehem iprik nangkepi apor anta pini kachingrum thekthe, kachesong thekthe, tangka kapathe, anghoi kapathe, vophu kapathe, arpu kachichi a Karbi ne inut Karbi pusi methang sandal pen kachesap. Kopilo Karbi angbong along non kedolang. Netum dak klem ingtung de therak duk pini nelitum. Chonghoipo methang man chipinrempo. Chonghoipo methang man kechojongpo. Pini ehem ri nangkepi apor ta itum ning isivet do thekthelang ko-an lo katherak Karbi aphan kangnek choi. Karbi aphan kejong. Karbi aphan keputot. Karbi aphan kapinrem. Laso apor ta jongsi chingrum mek themre komattusi kachingrum lang. Komat aphan itum kipupo ke, komat aphan kejongpo ke. Karbi atum komantulo kejokpo. Karbi atum mantulo kethurpo. Karbi atum mantulo mek keprangpo. Mantulo Karbi atum chepajokpo. Chesong tungte nelitum dak klem tungte kachesong re akam ave. Non ane Karbi atum chelar melo, non kadak kapri atum along along kachesong. Along along kachesong karjap. Neng ne kun choi lang. Nangpudun pot lang. Halatum ke monit avepin ke yo pu monit kalilo, Karbi atum lo ti donbari la ana chethan nanglang ma. Kachesong along nangdunde si nangli ning aklong pen an ke nangchesong aning an nangchethap un tha nanglitum. Kachesong aning an nangchethap un tha.